Okay, now we are now live on World Unification Club's page. Good afternoon, everybody. Today is episode 17 of World Unification Talk. It's July 11th 2021 สวัสดีครับทุกคนนี่ก็เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องรวมโลกตอนที่17แล้วนะครับวันนี้วันที่11กรกฎาคม2564นะครับวันนี้ผมมีแขกพิเศษนะครับก็คือคุณโอเลนาชอนอแวนนะครับที่อยู่ประเทศยูเครนจะมาคุยกับเราหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของโครงการสังคมสร้างสรรค์หรือ Creative Society นะครับ okay today it's very great honor for our program to have Mrs. Olena Choynovan who live in Ukraine and she's gonna talk about many things with us, including the important project called Creative Society. So, first of all, let our guest, Olena, please introduce yourself, where you live, what you do, etc., as you would like us to know, please. Yes, thank you, Kanjak. It's a great pleasure to be at your program, and I'm very happy to see you from because we haven't been talking for some time. It's great to rejoin, and so I am from Ukraine, as you have already mentioned, and I live in the middle of Ukraine. And for those of you who don't know, Ukraine is a pretty large country, one of the largest countries in Europe, in Eastern Europe. And I myself, by education, my first education is in teaching. I'm a teacher of English. And I got my second education from Vanderbilt University in the United States. I am a higher education administrator. And for some time, I worked in teaching. I was teaching for a higher education institution in my city, Kropivnitsky, and I left kind of to try myself in a freelance way. And currently I'm an online manager for managing several websites for a US business. Mm-hmm. Okay, so do you teach also at these days? At the moment, I'm not teaching. I have been teaching for a pretty long time, maybe about 15 years. But now I have changed my profession, so to say. Because Yes, is the connection good? It sounds like I may have lost you. Непонятно.
Mhm. I'm back. I'm Oh, sorry. that's great. It's okay. Uh, Connection, uh, internet connection. yeah. It's because of my poor internet, I think. But Yeah, now we should. I Shame changed. on the big tech guys. They cannot provide good connection everywhere in the world. We should be Uh, having that at the moment already. yes. Uh, uh, Allow me a little bit, like 1 minute, please. Yes, I sure, need no problem. uh before we continue. Uh, Sure. okay. Now I think our live continue. Okay. I would like to share this to uh, my personal Facebook. Okay. Okay. Share to profile. All right. Greetings again, Olena. Okay. Yes, So, greetings to you. uh, so let me explain about your background in Thai audience. Sure. ก็คุณโอเลนาเนี่ยนะครับเคยเป็นครูที่สอนแต่ตอนนี้ก็ทำหน้าที่ทางด้านผู้บริหารแล้วละมั้ง แล้วแล้วเธอก็อ่ามาช่วยงานของโครงการ Creative Society แบบอาสาสมัครนะครับแล้ว all right so and you live in the capital city of Ukraine, right? No, it's not a capital of city. Our capital is Kiev, and I live in Kropivnitsky. It's a city right in the middle of Ukraine, middle-sized city. I see ผมถามว่าเขาอยู่เมืองหลวงเลยหรือเปล่าของยูเครนนะครับเธอบอกว่าเมืองหลวงยูเครนคือเคียฟแต่ว่าเธออยู่อีกเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ตรงกลางๆของประเทศเลยนะครับโอเค I will come to the next question that is please as I know you we first know each other if you remember this place it was the place that you also joined the World Unification Update Conference in February at United World Pavilion and I first knew you because of the Creative Society project that you posted in a Facebook group. So can you please describe about Creative Society project and how did you get to know the Creative Society project? Yes, Creative Society is the main project of ALLATRA International Public Movement. And initially, I joined the ALLATRA International Public Movement about maybe 4 or 5 years ago. And this actually happened in a very interesting way. My friend presented me a book by a Ukrainian author, Anastasia Novych. I read that book. It was called Birds and Stone. And I was so impressed by the book that I decided to read all the books by the same author. And after I read them, these were the Sensei series books, and they included ALLATRA as the last book. And the books were so much revealing for myself and urging to explore myself, and the opportunities to help the world. While being in the middle of ALLATRA book, I decided I just want to help. I want to do something very actively. It was like the inner push and urge to do something good. So I started looking for projects where I can do that, where I can join. And I came to know that there is the whole movement that was actually established in 2011, ALLATRA International Public Movement. So I joined that movement.
So maybe you need to translate that first, and I will Okay, continue. yeah, before it's too long. Alright. And คุณผมถามว่าเนื่องจากผมรู้จักกับคุณโอเลนาเนี่ยนะครับ เพราะว่าเธอโพสต์เกี่ยวกับโครงการ Creative Society หรือสังคมสร้างสรรค์เนี่ยแล้วผมก็เกิดความสนใจในโครงการนี้ว่าเป็นยังไงก็เลยได้มีโอกาสคุยกับเธอแล้วก็เธอก็มาร่วมประชุมความคืบหน้างานรวมโลกทางออนไลน์ของเราด้วยเนาะเมื่อเดือนกุมภานะครับที่ชมรมรวมโลกจัดแล้วทีนี้ในคำถามนี้ก็ถามเธอเกี่ยวกับเรื่องของ Creative Society ว่าเป็นยังไงแล้วเธอรู้จัก Creative Society ยังไงเธอก็บอกว่าเธอรู้จากการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งรู้สึกจะชื่อนกกับหิน Birds and Stones right that's the name of the book okay Yes, the name of the book. นกกับหินนะครับแล้วก็เธอก็มันตรงตอนท้ายของหนังสือนี้ก็มีข้อความบอกว่า ALLATRA ซึ่งเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนโครงการCreative Society เนี่ยนะครับแล้วเธอก็เกิดความสนใจว่าเธอจะเข้ามามีส่วนช่วยยังไงในการสร้างสังคมที่ดีนั้นเนี่ยเธอก็เลยเริ่มเข้ามาตั้งแต่ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับที่เธอร่วมกับโครงการ ALLATRA โครงการ Creative Society ของ ALLATRA แต่ว่าตัวโครงการจริงๆนี่เริ่มตั้งแต่ปี 2011 หรือประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ Alright, continue please. Great, thank you. So at that moment, and actually the main purpose of the ALLATRA International Public Movement is that it's the platform for unification of people. So it's uniting people from around 180 countries currently, and it's uniting people on the basis of the best qualities that they have to help people, to bring kindness to the world, to make this world a better place, to establish cultural and all sorts of nice connections between people, like we did with connecting with you on Facebook. And it's a great pleasure to meet other people from all over the world and communicate with them about the most important things that we cherish and that we aspire. And the Creative Society project actually started about 2 years ago in 2019, and it started from a huge conference which was called Creative Society, The Last Chance, and the conference outlined all the major problems that the world society is facing today, such as war, poverty, violence, economic instability, cruelty, climate challenges, and all the other major huge things that really make people fear for the future and always feeling kind of in peril in a crisis situation. And we were challenging everyone to take a look at all these and start discussing these problems openly and find a solution to them. So that was the first step, and after that the project started developing. Oh, so Creative Society did not start together with at the same time as ALLATRA, right? ALLATRA was established in 2011, but the CS project was just about 2 years ago. Yes, it's just about 2 years ago that we started it. โอเคก็คือคุณโอเลนาก็บอกว่าตัว ALLATRA นี่เป็นเหมือนจะแพลตฟอร์มที่ให้คนทั่วโลกมาแบ่งปันสิ่งดีๆทำอะไรดีๆด้วยกันเพื่อสังคมเพื่อแล้วก็ตอนนี้ก็มีคนร่วมกว่า180ประเทศทั่วโลกนะครับแต่ว่าในส่วนของโครงการสังคมสร้างสรรค์นี่จะเพิ่งเริ่มตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณ2 ปีกว่าที่แล้วนะครับโดยมีการประชุมใหญ่ครั้งแรกก็คือเรื่องที่ชื่อว่า Society the Last Chance หรือว่าสังคมนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะทำให้สังคมดีขึ้นประมาณนั้นนะครับโดยธีมของการประชุมแล้วก็นั่นแหละครับโครงการก็เกิดขึ้นมาทีนี้โอเค I will continue to the next question
because the most important thing for the project is kind of the 8 foundations, right? Can you please Right. describe about all of them? Yeah, just Yes, briefly, maybe. I will try to do it briefly. Uh-huh. There are 8 main foundations of the Creative Society, and we could talk about each of them for maybe the whole program, but Uh-huh. definitely it's a challenge to do it quickly, and uh, so I will probably rush through them, but stop at the ones that I find kind of the most resonating with me. And I believe the first one, which is the human life, is the most important one. And this is actually how we define the creative society. This is the society where human life is of the highest value. It's the most important and essential thing to preserve human life, and each individual is very important, and we should protect human life of each individual, and thus all people will be protected in the society. So it's the goal of the society to guarantee that each human is safe, and the life of each person is cherished in the society. That's the main value. And the second foundation is human freedom. And definitely, for centuries, for thousands of years, people have been talking about freedom, but unfortunately, we have never come to realize that fully in any country, in any society. So creative society is striving to actually realize this important value, human freedom, that each person is born free and equal, and everyone has the right to choose. There is no one superior, or minor to a person, to another person. So everyone has freedom of rights, and no one can violate that. No one can infringe on another person's freedom. The third principle is human safety, and that's very, very closely connected to the threats of the threats that we have in the current society, the threat of wars and instability. So each person has to feel safe in the society, and the society should guarantee the provision of essential life necessities for a person, so that the person feels safe. So they should be provided for necessary food, housing, medical care, education, and full social security. And everything that is done in the society, like the scientific discoveries, the education, medical care, all should be provided in such a way that it's safe for a human in the society. Maybe you you translate these three, and then I will continue. Okay. Okay. Soก็ผมให้คุณโอเลนาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของหลักการพื้นฐาน8อย่างของสังคมสร้างสรรค์นะครับตอนนี้ผมก็เปิดเว็บให้ดูเนาะเธออธิบายไปถึง3ข้อแล้วประเด็นแรกก็คือจะเน้นเรื่องของชีวิตมนุษย์นะครับเขาก็บอกว่าให้ชีวิตมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญสูงสุดของโครงการนี้นะครับโดยทุกคนจะต้องได้รับการปกป้องแล้วก็จะต้องคุณค่าของมนุษย์เนี่ยจะต้องได้รับการรับประกันนะครับแล้วก็จะต้องไม่มีสิ่งใดที่สำคัญไปกว่าชีวิตมนุษย์คนหนึ่งคือทุกคนมีความสำคัญนะครับคือสิ่งสำคัญสูงสุดของโครงการนี้ก็คือชีวิตมนุษย์แต่ละคนทุกคนนะครับแล้วอันที่2ก็คือเรื่องของ human freedom ก็คือเสรีภาพของบุคคลนะครับบุคคลต้องมีเสรีภาพที่ต้องเกิดมาอย่างมีเสรีภาพพร้อมกับมีความเท่าเทียมนะครับ equal เนี่ยแล้วก็เดี๋ยว
the equal and ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่สำคัญไปกว่าเสรีภาพและสิทธิของมนุษย์แล้วทีนี้แต่ว่าสิทธิเสรีภาพนั้นจะต้องไม่ไปทำร้ายสิทธิและเสรีภาพของคนอื่นนะครับนี่ก็สอดคล้องกับการรวมโลกของเราเนาะทุกคนควรมีสิทธิ์เดินทางรอบโลกโดยไม่ไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับแล้วข้อ3ก็คือเรื่องของความปลอดภัยของมนุษย์ก็คือทุกคนควรได้มีชีวิตที่อยู่อย่างปลอดภัยโอเค Olena continue number 4 please Yes. So the fourth is the transparency and openness of information for all people. And so this is about that every one of us should be able to have access to the most important information in the society, like the distribution of public funds, what is the status of implementation of various laws and decisions in the society. And it's important that mass media should belong to people, to the society, and they should reflect all the information truthfully, openly, and honestly. So there shouldn't be any distortions of truth, or nothing should be hidden from people, kind of for protecting them, but in fact, controlling them, by preventing them from knowing the truth about the state of things in the country, like different situations, like the situation with the climate crisis, for example. We are not getting the full picture currently in the current format of society. We have many blank areas. And this is something that this principle aims to overcome. And the next principle is creative ideology, which I think is really, really essential. And it says that the ideology in the society should be aimed at popularizing only the best human qualities, and should stop and prevent things that or any propaganda of violence, war, any form of division between people, aggression, anti-humane manifestations. All that should be really severely and strictly punished. So we should not hear that anywhere in the media. We should not see that in the movies, in cartoons. That's really an unfortunate thing happening currently in our society, but this is something that will not happen in the creative society, because people themselves will be watching for that. They will be because there is such a great value of unification and great relationships between people. So we should cherish them rather than focus our attention on any bad things like aggression or violence. Okay. Yes, if you want to translate these two. Okay. คุณโอเลนาก็บอกถึงหลักการข้อที่4ก็คือเรื่องของความโปร่งใสนะครับของข้อมูลก็คือพวกสื่อรายใหญ่หรือว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยต้องเป็นของสังคมจริงๆนะครับและให้ข้อมูลทุกผู้คนอย่างตามความเป็นจริงไม่มีการบิดเบือนไม่มีการทำเพื่ออะไรล่ะอวยรัฐบาลเหมือนอย่างทุกวันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอโครงการสังคมสร้างสรรค์นี้เดี๋ยวไอข้อที่5นี่บอกว่าจะต้องส่งเสริมแนวคิดที่สร้างสรรค์หมายถึงว่าอย่างหนังละครอะไรที่มีการทำให้คนเกลียดชังกันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ควรจะมีคือในสังคมสร้างสรรค์นี่จะส่งเสริมแต่ความคิดที่ดีๆนะครับความคิดที่ผู้คนรักใคร่กันแล้วก็ต่อต้านเรื่องของความรุนแรงการเหยียดหยันประณามกันเนี่ยนะครับ
Okay, number 6, please, Yes, Loretta. number 6 is the development of personality. So it's basically Mhm. each person in a creative society has a right for full development and fulfillment of all personal talents and qualities that they want to utilize for the better of the society. And definitely education, we think that education should be free and fully accessible to everyone uh, through all their life cycle, from the kindergartens to universities. Lifelong learning should be free and accessible. And so there should be opportunities for people to develop their full abilities and talents. And the next principle is justice and equality. It states that all natural resources in a society, they should be equally distributed between people, and there shouldn't be any monopolization of resources and or any irrational use of them. And human each human is guaranteed employment as well, and a pay for the identical position in any place of the planet. So there is actually no reason why um, a doctor, for example, in a developed country can get a much higher pay than a doctor in any other country. So a doctor is performing the same job everywhere, so they should be paid equally, the same as the teacher, the pilot, and any other specialization. So people will be getting pay independent of where they live. They will be getting the same fair pay and worthy standard of living anywhere in the world. And everyone definitely has the right for private property income, but we say that people should decide that this should be within a certain limit of individual capitalization, and that should be decided on a world referendum. What should be the limit beyond which the person should just give away to society? You know, they can earn as much as they wish, but up to a certain limit. For example, $8 million. So, and then they will just contribute to the society for the benefit of development of various branches of economy or science or culture. And the last and probably I wouldn't say the most important, but actually one of the keystone, I would say, principles is the self-governing society. That there shouldn't be power in society, but the responsibility for governance belongs to each person. And basically, every person should participate in the management of affairs of creative society and adoption of the most important rules, important laws and regulations. Well, I think yes, these are the key things. Yeah, that's a very good concept, but in implementation maybe kind of complicated that how to make the power belong to everyone equally in the We'll get society. to that. Yes, Yeah, we'll get to all that right. gradually, following from each Uh-huh. step to the other. Yeah, all right. Let me translate the whole thing. Please สำหรับ do. ข้อ 6 ก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพแล้วพัฒนาอะไรล่ะความสามารถส่วนบุคคลแต่ละคนนะครับเช่นเขาก็บอกว่าการศึกษาควรจะเป็นเรื่องฟรีและเท่าเทียมสำหรับทุกคนนะครับส่วนข้อ 7 ก็คือเรื่องของความยุติธรรมและความเท่าเทียมเนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นหมอที่ทำงานในพื้นที่หนึ่งได้เงินเดือนสูงกว่าพวกครูหรืออะไรเนี่ยจริงๆแล้วควรจะได้เงินเดือนเท่ากันนะครับแต่ละคนแล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับอาชีพความเชี่ยวชาญแล้วก็พื้นที่ว่าทำงานประเทศนั้นควรได้เท่านั้นเท่านี้อะไรเนี่ยควรจะได้เท่ากันทั้งโลกประมาณนั้นนะครับแล้วข้อที่ 8 ก็คือเรื่องของ
การเป็นสังคมที่แต่ละคนมีสิทธิปกครองตัวเองหมายถึงว่าแนวคิดเรื่องของpower หรืออำนาจเนี่ยจะหายไปนะครับคือมันจะเป็นความรับผิดชอบของทุกคนที่จะต้องมีต่อสังคมแล้วทุกคนร่วมกันปกครองสังคมด้วยกันนะครับซึ่งในทางปฏิบัตินั้นยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำได้ยังไงแล้วสำหรับข้อมูลพวกนี้นะครับเกี่ยวกับโครงการสังคมสร้างสรรค์ก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของ allatraunites.com เนี่ยนะครับ Search Google หา Allatra Unite หรือCreative Society ก็จะเจอเว็บนี้ครับ so you can search for Google for Allatra Unite Creative Society and you will find the website allatraunites.com with a lot of information about this project and the current work that they are doing. All right, Olena, now we are back. All right, I stopped sharing screen, I think. Thank you for sharing this. That's great. All right. All right. So we come to the next question. So as a volunteer that dedicate for the project, how much time do you need to do or spend with the Creative Society? This is a very interesting question, actually, and I actually, even though I am a volunteer, I got so much into this project. It has become my life. I would say it's become my lifestyle, and it actually doesn't require that much, specific effort to just live by the principles of the Creative Society, following the foundations like valuing people around, trying to be kind to everyone, trying to live as if you are already in the Creative Society. And that's one thing. And on the other thing, talking about what I'm passionate about, the idea of Creative Society has become my lifestyle, because everywhere I go, I talk about this with my relatives, with my friends, with people I meet. I just talk about that, and that's the main point about this informational stage of the Creative Society project, that we need to discuss it with people. It's just the most natural thing for us to talk, and that's what we do. So I would say it's kind of intertwined in my life already, and like talking to you now, it's more a pleasure, I wouldn't say it's part of the project even, because chatting to you is just a pleasure, meeting friends and discussing the idea of Creative Society that I very much want to realize and very much want to come true. Like maybe when we shoot videos and we have to do some post-editing of the videos, this can take some time, or looking up some information when preparing for conferences. I can help with some projects. That can take maybe 2 or 3 or more hours, but I really do not count anymore. It's just my life. Lifestyle already. Okay, good. ผมถามคุณโอเลนาว่าในฐานะอาสาสมัครให้กับโครงการสังคมสร้างสรรค์เนี่ยเธอใช้เวลาแค่ไหนในการทำงานให้โครงการเธอก็บอกว่าเธอเหมือนกับผนวกมันเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคือไปเจอใครก็คุยเรื่องเกี่ยวกับหลักการของสังคมสร้างสรรค์เนี่ยนะครับแล้วก็หาโอกาสถ่ายทอดคือเธออยากที่จะทำให้มันสังคมดีขึ้นก็พยายามถ่ายทอดเรื่องเหล่านี้รวมถึงการคุยกับเราในที่ตรงนี้ด้วยเธอก็ไม่คิดว่าเป็นการใช้เวลาอะไรนะครับแล้วแต่ว่ามันจะมีบางช่วงอย่างช่วงที่ต้องแก้ไขวิดีโอตัดแต่งวิดีโอสำหรับการประชุมอะไรอย่างนี้ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่เธอก็คิดว่ามันเป็นความสนุกสนานเป็นความสุขนะครับที่ได้ทำright and in case of me right now that I get involved with the translation for the next conference to Thai language. I also think that it takes some time for preparing for the translation, but
That's good too. Yeah. Yes. The next question will be about as to my understanding, I think many people that works for Creative Society live in Ukraine. Maybe the headquarters of Allatra is based in Ukraine. So is it likely that there will be a political party in Ukraine that is about to support the foundations of Creative Society and put in their political policies in a near future? Regarding the political stage, I think this will actually happen very naturally. We are not aiming to, our work for politicians or for soliciting any political parties. We are talking to people, and that's the most important thing, that we are kind of working with the electoral base. The critical thing for politicians to start talking about Creative Society is they need to feel the demand from people. And as soon as people start demanding that from politicians, they will have to do that. They will have to fulfill what people request them to do. And that's why all our efforts and all our talks are with common people, with regular people, the ones that elect politicians in each country. So we are talking to them as soon as we reach the majority of people and they feel they understand that the Creative Society is really a great project, is really a great thing to realize in their society, and the best way to organize the society, and they feel good about that, about the 8 foundations. And I believe no one can say that there is anything that in those foundations that they don't like. These are the greatest things about actually the way they were originated. We asked people around the world what society they want to live in, and that was the answers. Those were the answers that we were getting. We were getting these foundations from people. They were talking about these principles, maybe not in the same way words, but they were talking about the same ideas. So that's exactly what people want. And as soon as people start demanding that from politicians, politicians will have to follow them. That's our idea, that this will happen in a peaceful, actually political way. Okay. As soon as there is enough electorate demand, political parties will evolve that have the same principles, that share the same Creative Society format ideals. Yeah, that's and this maybe is how it will happen. That's in agreement with my approach too. I'm trying to make people request for the world with no borders and no armies. Then the politicians heard about this and bring to their policies. Exactly. Yes. All right. Exactly. ผมก็ถามคุณโอเลนาว่าในยูเครนเนี่ยมีโอกาสที่ภาคไหนจะสนับสนุนหลักการของโครงการสังคมสร้างสรรค์8 ข้อนี้แล้วก็เอาไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งแล้วหรือยังเธอก็บอกว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เน้นที่เรื่องของกระบวนการเลือกตั้งแต่ว่าเราเน้นที่การส่งเสริมความคิดนี้ให้แก่ทุกผู้คนนะครับให้สังคมทั้งหมดเนี่ยพากันพูดถึงว่าต้องการเรื่องเหล่านี้นะครับหลักการ8อย่างเนี่ยแล้วทีนี้พอถ้านักการเมืองหรือว่าพรรคที่จะเลือกตั้งเห็นว่าประชาชนเรียกร้องก็จะมาสนับสนุนเองนะครับ All right, so the next one okay, now come back to your life. If there were no Creative Society and you didn't read the book and didn't get to know Allatra United, how would your life look like these days? Do you have any ideas? I think I would still be looking for something good, some place where I can fully utilize
all my ideas of the best world. I believe that this is something that I actually have inside. I want to live in a happy world, and I want everyone to live happily. That's why I would still be involved, or maybe creating myself some projects that would be connected with something, with doing something good for the society. It's just that I recently found a great illustration on Facebook that was kind of illustrating reality, equality, and justice. And that illustration was showing, like, in reality, for example, people are watching a game, and each of them is of different height, and there is a kind of a gate or a barrier between the stadium and the people, and everyone can have different opportunity in watching this game. Some people cannot see because they are too short, and others are on top of a lot of a ladder, for example. And that's the reality of current day. And then there are various organizations, for example, they are trying to help people to get these equal opportunities and equality and equity. So they kind of provide some adaptations, some props to these people, to bring them higher over the barrier. But there is another way. Why don't we remove the barrier? And that's exactly what Creative Society is doing. We are removing the barrier. We are not, there are great organizations that are trying to fight with poverty, hunger, various climate change, or etc. But unfortunately, they are not fixing the systemic errors, so to say. They are not removing the barrier, which would create absolute justice for everyone. I saw that illustration too, maybe because of you. Maybe I saw it from your post. I'm not sure. Yes, I know. ผมถามคุณโอเลนาว่าถ้าเธอไม่รู้จักโครงการสังคมสร้างสรรค์เธอจะใช้ชีวิตอย่างไงตอนนี้เธอก็บอกว่าเธอก็คงจะพยายามสร้างสรรค์สังคมโลกให้ดีขึ้นด้วยวิธีการอื่นๆนะครับเพราะเธอก็เป็นคนที่อยากให้โลกพัฒนาดีขึ้นนะครับเธออาจจะมีโปรเจกต์ของเธอเองก็ได้แต่ว่าแล้วเธอก็ยกตัวอย่างอันนึงเกี่ยวกับสังคมที่ดีขึ้นก็คือว่าถ้าสมมุติเรื่องของความเท่าเทียมเนาะมีคนความสูงต่างกันขึ้นไปดูเกมการแข่งขันที่มีกำแพงกั้นเนี่ยแล้วคนพรรคการเมืองต่างๆอาจจะพยายามยกคนให้สูงเพื่อให้พ้นกำแพงแต่ว่าแนวทางที่แก้ไขอย่างหนึ่งก็คือเอากำแพงนั้นออกทุกคนก็จะเห็นการแข่งขันได้อย่างเท่าเทียมกันนะครับก็คือสิ่งที่โครงการสังคมสร้างสรรค์พยายามทำก็คือทลายกำแพงต่างๆที่ขวางกั้นผู้คนนะครับ Alright, and then we come to question number 7. Can creatives, because in the World Unification Club's goals is to what we would like to see the world when we have no borders, that everyone is free to travel around the world and there's no wars. That means in order to have no wars, maybe we don't need to prepare armies to fight between countries. So that's the kind of the world that we want to see. And do you think Creative Society project can lead toward these goals? Yes, most definitely. That's like from the very first foundation, human life is the highest value. We already understand that there will be no wars, absolutely no wars. And all people who are involved in the army, they will have to go to, for example, some emergency service, because unfortunately we are at the verge of some climate events that are not very good for us. So we will definitely need their help in this area rather than fighting with each other. And absolutely, we are also talking about the world that is united, that doesn't really need any borders. When we are united, when we are safe,
when each country is in peace with each other, there is no need for borders. Thank you very much ก็ถามเกี่ยวคุณโอเลนาเกี่ยวกับเรื่องว่าเป้าหมายของชมรมเรานะครับที่อยากจะเห็นโลกนี้มีเสรีไร้พรมแดนทุกคนท่องเที่ยวไปได้ทั่วโลกแล้วก็ปราศจากสงครามไม่ต้องมีกองทัพไว้เตรียมรบราฆ่าฟันกันคุณโอเลนาก็บอกว่าโครงการสังคมสร้างสรรค์นี้ก็จะส่งเสริมให้เกิดการอย่างความเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางนี้แน่นอนโดยเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ก็เป็นสิ่งสำคัญสูงสุดนะครับแล้วก็เรื่องของการปราศจากสงครามเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อความมั่นคงในชีวิตของผู้คนแล้วก็โดยทางกองทัพหรือทหารเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมาทำงานในด้านของการแก้เรื่องภัยพิบัติโลกนะครับซึ่งเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาตินี่นะที่เป็นเรื่องที่มีความเร่งด่วนในการที่จะต้องช่วยกันจัดการทั่วโลกแล้วก็เรื่องของการรวมเป็นหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วทาง Creative Society ก็ส่งเสริมให้โลกรวมเป็นหนึ่งแล้วก็ปราศจากพรมแดนนะครับให้ทุกคนได้เสรีภาพท่องเที่ยวนะครับดังนั้นทิศทางของโครงการนี้กับของชมรมก็ค่อนข้างสอดคล้องกันมากนะครับ Alright so the next question because Creative Society has so much work doing every day as I see many interviews, many videos from several pages under Creative Society. Can you summarize the current progress of Creative Society, please? We are currently getting ready for the next huge conference. Which will take place on the 24th of July. And I actually, using this opportunity, I'm inviting everyone to watch. And if you have an opportunity to participate, help Yukanjak, because definitely you will be translating this conference in Thai together with a huge team of translators. We will have this conference translated in 60 plus languages of the world. This is absolutely unprecedented. I believe there has been no situation, no conference in the world that has been translated in so many languages before. And each time we try to provide more and more translations in various languages. The previous one had around 45 languages translation. And this new translation, this new conference, Global Crisis, this already affects everyone, is going to touch upon the topics of the climate crisis, of the economic instability that can follow as a result of that, and as well as the artificial intelligence topics, which is also coming and which is also a huge issue that many people are not aware of. Like all the previous conferences, we are touching on very urgent issues. We are asking people to take a look, pay attention, be aware of these things, and understand the importance of them. Mm-hmm. So I cordially invite everyone to join and watch on the 24th of July. And if anyone can help you, Kanjak, that would be a great thing, because Kanjak will be translating this conference. So far, he's alone in translating it from English into Thai. And that would be great if someone volunteered to help you and your friends who is listening now. All right. Yeah, that will be great. ผมถามเกี่ยวกับความก้าวหน้าของโครงการสังคมสร้างสรรค์เนี่ยนะครับคุณโอเลนาก็บอกว่าจะมีการประชุมเรื่องของในหัวเรื่องว่า Global Crisis 2021 นะครับสิ่งนี้ส่งผลกระทบแล้วต่อทุกผู้คนโดยจะมีการแปลเป็นภาษาต่างๆมากกว่า60ภาษาพร้อมกับภาษาไทยด้วยโดยมีคนแปลคือคนเดียวตอนนี้คือผมที่รับแปลให้นะครับเธอก็บอกว่าถ้าใครมาช่วยผมได้ก็จะดีมาก Olena, should I play the video trailer of the Yeah, that would be great. Thank you. Okay. That would be awesome. I will try.
Let's see. That's a great trailer. Thank you. Yeah. Thank you for playing it. So I'm excited to translate in the conference. It should be very interesting. Yeah. And the next question will be about let's talk about your opinion about how to make people how people can live happily together in this world. What are important for that, please? Yeah, I think this question is very easy because I've already pretty much described the society, the creative society, and basically, I believe that the creative society is the most comfortable and great society for our civilization to to evolve, to start evolving to much greater heights, to the ideal world because it's also not the ideal world yet, because it's kind of the bridge towards the ideal world that we can have, like the world absolutely without money, for example, or the world where we can travel everywhere in space, of immense discoveries and capacities that humans can have, absolute, lifespan can be 100 or 200 years or more, as much as we wish, as long as we wish. So the ideal world can be absolutely fascinating, but as a bridge to that, we can start with the creative society. We can start building this harmonious society format where all of us are united, living in peace, and without violence, and in great relationships with each other. Okay, thank you. ผมถามคุณโอเลนาเกี่ยวกับความคิดเรื่องว่าโลกในอุดมคติแล้วที่ทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้นี้จะเป็นอย่างไรนะครับเธอก็บอกว่าสิ่งที่เป็นหลักการพื้นฐาน8อย่างของโครงการสังคมสร้างสรรค์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่นำไปสู่
นำไปสู่การทำให้เกิดภาวะโลกในอุดมคตินั้นนะครับ โดยมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นโลกในอุดมคติที่ทุกคนจะอยู่ระยะยาวแล้วก็เป็นสุขกันได้ตลอดเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นหนทางที่จะนำไปสู่สิ่งนั้นนะครับหลักการทั้ง8อย่างเนี่ยนะครับก็โอเค now we come to the end we take almost an hour now Right. longer than explained so last question please leave final message to the audience please Yes, I think my message would be for everyone to become active. It's really important nowadays not to be passive, anymore. We cannot afford that as individuals and as society. If we want to have a better future than the society we live now, we should start, pick up our body from the chairs, from our regular routine, and start acting. We should all start acting and working together, uniting in order to create the best world for ourselves and for future generations, the world that our children will be proud of. And we definitely can do this. And that would be my message. Please, people, let's get together, let's join our forces, and let's make this world the best that we can do, like let's show that we are worthy, that we are real humans, a human family. โอเค thank you very much คุณโอเลนาผมถามขอให้คุณโอเลนาให้ข้อความจบท้ายหน่อยเธอก็บอกว่าสิ่งสำคัญคืออยากให้ทุกคนเนี่ยมีความแอคทีฟนะครับหมายถึงว่าลงมือทำอย่าเป็นแบบพาสซีฟคือรอรับผลการกระทำนะครับเราอยากเห็นสังคมดีขึ้นอย่างไรเราต้องช่วยกันเราต้องเร่งสร้างสรรค์สังคมนะครับอย่าเป็นฝ่ายรับคือร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นนะครับเพื่อมวลมนุษย์ทั้งปวงนะครับนี่คือสิ่งที่คุณโอเลนาฝากทิ้งท้ายผมอาจจะแปลได้ไม่หมดที่คุณโอเลนาพูดนะครับยังไงก็ฟังภาษาอังกฤษกันเองด้วยละกันนะครับก็โอเลนา I thank you so much for joining our talk today it's my very wonderful time talking with you so look forward to Excuse me. all right so look forward to further cooperation so Thank you. I'm sorry. All right. Thank you so much. Yeah. Thank you Thanks for everybody. Thanks the audience. I will end the broadcast now. Thanks.